Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Shafiqul Islam, welcome to Rohingya English Club. Añára Rohingya English Club or mazé aziya Siriyar loráir babote saiyúm, hará hará lorái gorér, hará modot gorér. Onorá céc foijjonto nosailé buzí nofaribá, hétolla céc foijjonto saibá bóli añí acá gorír purzur. Age añára Siriya hoóde hían duniyar mefor mazé hoddúrot foijjé sai. Siriya hoóde hían dase duniyar mefor mazé eçé dahá zadde pink kalaror goríyoré Siriya capital Damascus hoiyóre asé diya ei zaga yíanor mazé, onorá duniyar mefor mazé sailé eddúrot faiba diya Siriyaré. Tóile añára ekká gorí dhoóñr mikká goríyoré sai mefor bútore góliyoré. Tóile uttottún mani uor mikkáttu dahá zadde Turkey, baade nisottú dahá zadde Jordan, doin mikká eriya, uore uttor, nise doin Jordan. Fosímottí asé Lebanon edde Israel, ar fukottú asé Irak. Tóile iín loiyóre dase border share goré diri, ziyán niki Siriya asé yíane. Tóile Siriya hoóde híane fañssán dec loiyóre dase border share gorér, ki loiyóre hoilé Turkey loiyóre ek nombor, dui nombor Irak, tin nomboror mazé dase Jordan, sair nomboror mazé Israel, fañs nomboror mazé Lebanon. E fañssán dec loiyóre dase border share goré, mani, fañsó dhakottú dase, ki fore diri, e dec iín fore de, mazé óilde ki, Siriya. Mef yíanor mazé arekká goríyoré dhoóñr mikká gorí daháidde ki héen óite sailé, Siriyaré arekká gorí zoom gorí sailé, ó Golan Heights hoóde zaga híanor mazé Israel loiyóre border share goré diya. Mane eppíçi sára goríyoré faiyé dé. Mane Israel loiyóre, Siriya loiyóre. Israele dase hári hári loi loiyóre Siriyar dháke foijjonto foóñsai diri. Arekká gorí sáf gorí saitó mone hoódde gilé Israele keéngoríyoré dase foóñsai goi, mef yíanor mazé dase sáf goríyoré dahá za Israel Siriya foijjonto keéngoríyoré foóñsai goi hían. Yá saiyúm añára Siriyar dase hoekkán important bicí mane major cities ókkol, dhoóñr dhoóñr dase ziín city ókkol asé iín saiyúm. Tóile lamattú dase Jordanor hékulti asé ki Dara hoiyóre, ar yar uottú asé ki Damascus, ziyán niki Siriyar rajdháni, baade Homs asé, Hama asé, Latakia asé, Idlib asé, Aleppo asé, baade dase eçé fuddákottú dase Deir ez-Zor asé. Tóile iín onoráttu dase monot raká foribó, kiyá héen hoité sailé mef zodi nobuzódde gilé hon gurufe honnánore loil, keén goijjíl yían dase nobuzíba. Muúmikká iínor nam aibó, toi ailé dase fólana céher, mani fólana city gánore fólana tará kobza goijjé dé. Héndilla buzíte dase asan óibo. Mef nobuzíyoré zodi one hé duror mazé ene mukósto hoói zor goi de óite gilé, tóile buzónnan muckil ói zaibó. Yíanolla bóli age mef dahái fela foredde. Tóile Siriyar loráire buzíballa bóliyoré agottú dec híanor mazé hoóñtte hodún manúic accíl, ehón hodún asé. Mani age hodún manúic accíl, ehón hodún asé. Loráir zoriya hodún mori giyói, hodún refugee boni giyói goi, yían buzónnan dorkar. Eçé dase añí 1992 lótiyoré 2010 foijjonto hodún manúic accíl, mani lorái óibar ag foijjonto hodún manúic accíl. Ze bosór lorái ór mone goré hé bosór hodún accíl héen hoilé prai 2 kuthi 13 lak foijjonto, 13 lakottún aró bicí bicí manúic accíl. Tóile eçé boóut dhílla manúic buzá foribó ki héen hoité sailé, ei bador thaimor mazé asé hon hon ki héçe hon dórmore follow goré dé, hon dórmo mane dé, héndilla kessú zana foribó. Total manúic hodún asé yíano zana foribó. Kiyólla héen hoité sailé hon dórmor manúic hodún asé hían dusi nobuzódde gilé haram mazé, haram mazé lorái ódde, hon manúicor mazé lorái ódde yían nobuzíba. Hétolla agottú dase tóile maramari ze bosór óibo, hé bosór dase hodún accíl héen hoilé 2 kuthir uore manúic accíl. Maramari ói baade dase hondilla óiye hían dahái yá. Tóile e bosóror 2018-or Epril macór 20 taríkor riport mozin óilde manúic ehón Siriyar mazé 1 kuthi 82 lak tún aró bicí asé. Tóile ziyán niki onorá dendhá kottí dekódde asé híanor mazé, 1905-or lóti manúic keéngorí keéngorí mani baríyoré aái 2018-or mazé dase hondilla hondilla óiye, manúic hodúnottú hodún baijjé, hodún hoimmé yían daháiye dé dendhákor saidhot. Bandhákor gán ziyán dekór yían dase e bosóror hoddin agor riport, Epril macór 20 taríkor riport. Buzón né ze hotá? Tóile Epril macór 20 tarikór riport mozin óilde 1 kuthi 82 lakór uore uore de asé ki asé? Manúic asé. Age kintu 2 kuthi accíl. Kintu homiyóre aigiyói de yá, loráir zoriya kessú dáiye goi, kessú mori giyé goi, baade de asé éilla éilla óiye de yíanolla. Yá ziyán niki onorá mep dekódde asé, yián de asé 2010or Siriyar mazé hon hon dórmor manúic hodún accíl yían. Eçé 77% óilde Sunni Muslim, ar 60% óilde Shia Muslim, 5% óilde Christians, ar oinno oinno dórmore zedún mane de asé eriya, eçé bútore Yuhudi, oinno oinno zator eriya, hín beggún miliyóre de asé 2%. Tóile mane 100% ore bák goríyore eto percent itará, oto percent itará, éilla éilla óiye deri. Toi Sunni Muslim honnín, Shia Muslim honnín hén hoilé zeilla niki Iran asé, Iranor hín de asé Shia ókkol. Toi Sunni Muslim haráre hoó zeilla niki añára óilam de kiyá Sunni Muslim. Mani Arobor hotá mozin, Arobor de asé, Arobor mazé zeilla mahawara de asé, zeilla salu asé, héndilla ariya. Kiyá hén hoité sailé, hítara Saudi Arob olaré Sunni Muslim hén hoó, Pakistan olaré baade añáráre Sunni Muslim hén hoibó. Kintu Bangladecór mazé uggúa de asé Sunni edde Wahabi asé. Zará niki dañrar fóir zará asé uá, hítararé de asé, hítara Sunni bóli hoó né, mani bedati eriya. Añárar Rohingya hotár mazé bedati zará asé, hítararé Sunni hoó Bangladecór mazé. Zará niki añára asé, Fotiya, Háñthazarir alem ulama asé, éilla de asé, añárar Bormar hín, tóile añáráre Wahabi bóli hoó. Bangladecór Sunni noó íba. Íba óilde Arobor mazé zibá niki Sunni bóli hoó ítara, ziín niki Saudi Arobor musolman asé, añára asé, añára ze dórmor de asé follow gorí, híinoré ki bóli hoó? Sunni Muslim. Shia ólaye ziínoré follow goré, híinoré de asé Shia Muslim bóli hoó. Tóile eçé Shia 16% accíl de Siriyar mazé, 2010or mazé. Kintu Sunni Muslim zibá niki Saudi Arob wagarar mazé follow goré de asé, Turkir mazé follow goré de asé, híba óilde beci accíl Siriyar mazé. Yián nobuzíle de asé, mani hará haráre zulúm gorér, keén gorér, yián nobuzíba bóli hétolla yián dahá foijjé dé. Yá añára asté asté bútor mikká góliyum bói, Siriyar hókumot, Siriyar de asé zibá niki president accíl, ehón asé dé híbar age, híba óilde ibár baf, zar nam niki Háfez Al Asad. E Háfez Al Asad hoóde híba Bashar Al Asad, ehón zibá niki president asé, híbar baf accíl, híba 1970ot lóti 2000 foijjonto, 1970 salot lóti 2000 sal foijjonto hókumot goijjé, prai de asé 30 bosór foijjonto hókumot goijjé Siriyar mazé. Tóile Siriyar de asé Cam bóli hoó diri. Tóile ziyán niki Arobir mazé Cam bóli hoó, ei Camor hotá hoiddír aññí. Tóile zibá niki Háfez Al Asad asé, Háfez Al Asad híba Baath Partyr neta. Baath Party hoiyóre zibá niki Irakor mazé yó asé, éilla Siriyar mazé yó asé, ei, íba óilde ei Baath Partyr leader neta zibá asé, híba accíl de honnúa, Háfez Al Asad. Ehón zibá niki Baath Partyr neta asé, 2000 salor baade, híba óilde honnúa, Bashar Al Asad. E onorá eçé zibá dekór, ibá óilde Bashar Al Asad, zibá niki ehón president Siriyar. Tóile íbar zonmo óiye dé 11 September 1965, yá de asé híba prai giya óiye hén hoilé de asé ki, 53 bosór foijjonto boyos órga híba. Damascus, mane Damascus cóoror mazé óiye. Híbar bafor nam to foóila hoilam Háfez Al Asad, maar nam óilde Anisa Makluf, ar íbar bouwar nam óilde Asma Al Asad. Toi fua tinnúa asé, Háfez, Zein, Karim. Ei tinnúa de asé, ki asé? Íbattú fuain sáin asé. Tóile ibáye hoñtté lóti cúru goijjé hén hoité sailé, 17 Julai 2000 salot lóti hókumot gorá cúru goijjé. Yá muúmikká de asé keéngoríyoré maramari cúru óiye, keéngorí larái cúru óiye, yián muúmikká hoó zaibou. Yuhúdi Krístianor sail hontílota cúru óibo yián soóya. Tunisiyar eggúa manúic, zar nam niki Muhammad Al Buazizi, Íte eggúa dase ói Bangladecór mazé hodún dase ben bóli hoó, saikkár dhílla hodún jinis asé, héçe uore loiyóre dase gulá gala uán yián bese kekké solai solai loizagói. Onorá dekíba ben, mani ben gari loiyóre uán yián bese de gulá gala. Íte ekzon héndilla gulá gala biyari. 17 December 2010or mazé manúic ibáye nizor gaáre nize oin dórai diyóre furai di félaiyé rastar mazé. Maincór muúntu, pablik ókkolór muúntun. Toi furai diyé dé maáni ki héen hoitó sailé, zeéndilla niki ya badcáhi hókumot ókkol solér Tiunisiar mazé yó dase hókumotor hélaf, hókumot ítare dase zulúm goijjé, dhoilla bodhoilla dase zalaiyé talaiyé, héen hoiyóre, zalani boddac gorí nofaré héen hoiyóre dase ki goijjé, nizor gaar mazé nize petrol dháli diyére rastar mazé oin dóra diyé. Giya rastar mazé dase ítar gaáre íte oin dóra diyé. Oin zettór mazé dóra diyé, ya pablik manúic, hítare dase hospital tospital zeçé foóñsa foijjé, eçé foóñsaiyé, mori giyói íte fore. Baade pablik ókkole keén goijjé, hókumotor hélaf protest gorá cúru goijjé, narabazi cúru goijjé, mani endilla hókumot ibáye dase maincóre zulúm gorér, endilla endilla, héen hoi baade. Héen hoóir zettór mazé cúru goijjé, híyan tilota dase Arab Spring cúru óibo diya. Arabor mazé bibinno zagar mazé, Ijiptor mazé, oinno oinno zagar mazé dase, zibá niki eggúa dhoóñr revolution zibá óiye, híba cúru óibo diya. Tóile hom macor bútore dase sorkarore, zibá niki Tiunisiar sorkar accíl, Tiunisia hoóde dec yíanor sorkar íbare lamai félaiyé. Kiyólla héen hoitó sailé, e Muhammad Al Buazizi hoóde hítar oinor, mani hítar gaáre híte oinore furai diyé dé híyan tilota cúru óiyore, mani mamala dhoóñr ói zaigói baade hókumotor dó lamaiyóre dhimokiresi gorí félaiyé héçe. Mani dhimokiresi hoilé dase hín, ziyán niki Amerika asé dé asé, dhimokiresi héen hoilé hítarar matá dase foolor dhílla zeçé mone hoó héçe dhimokiresi hoiyóre dhimokiresir nammán dase dibálla bóli sa, Amerikar ham óile tó bana ze honó decóre dhimokiresi ola banan. Kiyólla hítarar fúañijja banan, hítarar dase matá hátor mazé dase solai faribálla. Tóile iín ekkán dase Amerikar cail óit fare ba oinno oinno ziín niki, mani, foccíma dec ziín asé, foccím mulluk ziín asé, híinor dase cail óit fare. Toi Allahu alam, kintu añáttu de héinla lager, oinno maincé dase bout zone bout dhíla hoó, kiyá héen hoitó sailé yián tilota cúru goríyore, Arabor bibinno zagar mazé, ar dase inkilab cúru óiye de yián tiloti óriya. 17 December 2010ot loti cúru óiye. Iín ekkuare foóñsi foóñsi Arob mamalik beggúnor mazé foóñsi, Iranor mazé, Saudi Arobor mazé uththíl, baade dase Libiyar mazé, tarfore Ijiptor mazé, héndilla Jordan, folana dosana beggúlla dase cúru ói gil goi hín. Yar 2010or baade tilota íbar zibáre niki Arab Spring bóli hoó. Toi Arab Spring ottún zará niki dhákor country ókkol asé, oinno oinno dec, ziínor mazé naki inkilab uiththé, revolution soillé de asé hín, Facebookor zoriya mone goró Tunisiar mazé óiye mamalagan, Facebookor zoriya oinno oinno maincé deikké, otóba Facebook zedún niki social media asé hínor zoriya oinno maincé deikké, dekíyore ya zeçé zeçé niki badcáhi hókumot soler de asé, hé hé zaga hínor mazé yó de asé revolution inkilab cúru óiye. Tóile iín edún beggún de asé, eçé bútore mani zoledde añárar mazé petrol dháli diyé de foccíma dec, ziín niki Yúruf edde, Yúruf, Amerika, ziín niki Islamor hélaf asé, ziín niki Musolmanore de asé, hítara tollua banaibálla, tollua banaiyóre rakíto saá de asé, hítara héçe thaime thaime de asé, ki diyé, zoledde añárar mazé petrol dórai diyé, kiyólla? Petrol loiyóre oin dórai diyé de kiyólla héen hoitó sailé tarár tollua banaiyóre rakíballa uá. Kintu Musolmanor bútore hodún de asé zará niki nam ki waste Musolman asé, hítara de asé zaga zaga, mani cúru gorí diyé, kessúye thiañ foicá háiyore, ar kessú de asé mani besarain nat buzí no fare. Hon sorkaror hondilla nat, éilla añára Rohingyar dhilla buzí no fariyóre, uitarár fúañti de asé sáñt diyóre fúañti fúañti naccé, kintu tarár uore eto boro musibot aibó de yían de asé ítara hoi no fare. Toi yar badottú zaiyóre tóile ziyán niki cúru óiye revolution, Tunisiar mazé zibá niki cúru óiye. Kintu cíkiyóre oinno oinno dec ola yó de asé, ama eén goillé to sorkar lamai feli fare, héen hoiyóre de asé, mani hítara híntun espiha faiyé diriya. Toi híntu cíki faijjé diri tara. Toi iín kintu Yohúdi Krístian ókkolór sal añárar Musolmane ót gorí no fare dé. Muúmikká de asé, ibá hoóñtte cúru óiye, kiyólla cúru óiye, iín hoóir. Siriyar mazé cúru óiye dé 15 March 2011 mazé, mane inkalab cúru óiye. Keéne cúru óiye en hoilé hodún eskuilla fuain. Eskuilla fuain de de asé emtahánor faricam mazé Siriyar Bashar al Asad sorkaror hélaf, ba hás gorí Bashar al Asador hélaf kissú de asé uán yián leikké, mane gali gulí sodor bodor, mane de asé añára freedom sair, añára azadi sair, mane de asé hílla tílla hoiyóre de asé Bashar al Asadore gali tali diyóre de asé kissú uán yián leikké. Toi leikké de híyanor zoriya, ei eskuilla fuain híinore Bashar al Asadore gail diyé de jurum híyanor zoriya dóriyóre fulise de asé giyar mazé loizai, fulis esteconor mazé loizai bicí maiddór goijjé. Maiddór goijjér ar toi híin de asé cóhor ala ókkole no fúne né, fuaindór bafmaye de asé agagura no goré né. Toi híyantún ya sorkaror hélaf de asé, ei, narabazi cúru goijjé, inkelab cúru gorí diyé. Tóile cúru óiye de 15 March 2011 mazé de asé inkelabor cúru óiye. Mane, Siriyar zará niki bekosúr guná, de asé zará niki guná no goré de Musolman ókkol asé, hítarar uore azab aá yián tílata cúru óiye diya. Yá saiyúm de añára The Nature of Syrian War, Siriyar larair nature keéngoríyóre mane óiye yián sai. Foila cúrur mazé de asé ibá uggúa civil unrest accíl. Mane somazor otóba de asé mahallar de asé ocántir dhílla goríyóre éilla cúru óiye. Somazor maincé de asé protest gorá cúru goijjé, yián tulata cúru óiye. Baade de asé ibá religious war ói giyé goi. Mane dórmor larair dhílla ói giyé goi. Kiyá héen hoitó sailé yar agottí hoilam añí Siriyar mazé ziín niki Musolman ókkol asé, héçe bútore kissú Ciya, bicí bák de asé Sunni Muslim. Tóile zibá niki Baath Party asé, hítara de asé minority óileyo, hom óileyo kom, Ciyar hókumot soler. Mane zibá ne Bashar al Asad asé ibá Ciya religionor ekzon manúic, hé hísafor uore ya, Ciyaye thárer de ki zará Sunni Musolman asé, ítarar zoriya añárar hóti óibo, hítara de asé Bashar al Asade thárer de ki Sunni Musolman ókkole de asé, zará eçé decór mazé ocánti foilar de asé, hítara ba Sunni ókkole miliyóre de asé gorér de, añára Ciyaye taráre hótom gorí feli. Héen hoiyóre, ya ibá de asé religious giya ami ki ói giyói, war dhílla ói giyói goi. Yar baade de asé ibáre proxy war héen hoó, mane cold war or dhílla ari. Zeilla niki Amerika de Raciya duní zon zettór mazé veto power olaiyó, abar de asé duní zonottú de asé bicí takot, duní zonottú de asé nuclear bomb or haijja asé de héndilla bicí bicí asé. Tóile hámaha ek decé zudi arek decóre hámla gorédde óite gile, noóile Amerika sáf gorí toba ói zaibói goi, noóile Raciya toba ói zaibói goi. Hétolla duní dec ekzon arekzonoré dhoraiyóre direct amne samne no aiyé. Héndilla honókkan zudi bahana faiyóre Musolman dec dec faiyé de óite gile, hítarar bol daháiballa buliyóre sára duniyaire ek dhákottú Amerika lamibó, ar dhákottú de asé Raciya lamibó. Tóile direct amne samne nizor dec loiyóre no gorí, takot de asé Musolman decor mazé zaiyóre daháibou goi. Mane añáttu eddúr takot asé, añáttu edún de asé fighter craft folana dosana asé, endilla añí gorí fari, añár technology eddúr advance. Héen hoiyóre hítara daháibou, abar de asé intu US, Amerika ye de asé añár technology tottún aró uore, héen hoiyóre de asé héndilla daháibou. Eén goitte goitte ibá de asé proxy war or dhílla ói giyói goi, mamala bicí ulda fulda ói giyói goi. Toi ibáre de asé Arab winter ba Arab spring en hoiyé, kiyá héen hoitó sailé, zibá niki Tunisiattú de asé 17 December or mazé cúru óil de asé, híntu lota soli soli aiyér de hétolla, ibá uggúa de asé Arab spring ba Arab bosonto héen hoór. Toi eçé ibá bana civil war naiya. Ene cúru óite foila civil war ba civil unrest dhílla gorí óiye, nizor góruwa larai, decór bútore larai dhílla óileyo, ya ibá de asé international larai boni giyói goi ibá. Mane bidec, bidec, uikkattú ikkattú aiyóre sodor bodor gorí cúru gorí diyé, mane Musolman ókkolore mara dóra. Yá saiyúm añára major factions, mane dhoóñr dhoóñr de group ókkol, hará hoóikkattú de asé larái gorér, yián saiyúm. Foila cúrur mazé the regime, Bashar al-Assad Baath Party. Mane Bashar al-Assador sorkar, zibá niki Bashar al-Assad asé, ibá ageyó hoilam Baath Partyr neta buli, Baath Partyr torfóttu elected óiyore de asé raza boinné de. Toi zibá niki Bashar al-Assad raza asé Siriyar, ibáre support goré, supporters hon hon hén hoilé, Ek nombor mazé asé Iran, dui nombor mazé asé Racia. Iran edde Racia, ei dunígine de asé ítara hátiyar ar thiañ foicá yó de asé diyóre, military hátiyar, thiañ foicá tiní mikká de asé ki goré, support goré, héilla diplomatically yó de asé ki goré, support goré. Cainaré yó de asé Bashar al Asador supporter hoó za, kiyólla hén hoitó sailé, Cainaye hátiyar edde thiañ foicá military diyóre modot nogoríle yó, kintu zetóbar niki Siriyar hélaf resolution fas goittó sa, United Nation or mazé, UN or mazé, hétobar de asé tará veto power estemal goré. Zeilla niki añárar Bormalla bóli Cainaye de asé Raciaye veto power mariyóre de asé añárar hamoré óito node. Héndilla Siriyar mazé yó Cainaye de Raciaye veto power estemal goré. Tóile Cainaye diplomatically de asé support goré deri. Toi eçé Irane support goré de kiyólla hén hoitó sailé, Baath Partyr neta zibá niki Bashar al Asad bóli hoór híba de asé ki de hétolla, Ciya de hétolla, Ciya sorkar kayem goríbolla, Iranor dhákottú zodi arekkán dhoóñr dec zodi Ciya dec táke de óite gile, tóile Irane de asé, Iran dominated gorí félai faribó, ziyán niki Gulf area asé, mani Saudi Arab asé, Jordan asé, Libya asé, Turkey asé, mani hín beggúlon tinará de asé Iran powerful bonibó. Hén hoiyóre de asé Irane itaráre ki goittó sa, Ciya banaibálla sa. Ar Racia kiyólla de asé éçe modot gorér, Raciattú keéngori forer hén hoitó sailé, Gulfor ziín niki dec ókkol asé, mani ziínoré niki Arab country ba Arabic country bóli hoó, dec híinor bútore becírbak de asé hítara Europe-or dominated dec ókkol, mani Europe-or control-or bútore, Europe-or de Amerikar gulami goré de héçe bútore. Toi hé hísafor uore zodi Eciyar bútore zodi tará ekkán endilla, Raciar hélaf zodi dec toiyar ódde óite gile tóile Racialla de asé problem óibo. Mani yián saádde ki Raciaye aññí yó ekkán dec, Arab country-r bútore añár híkka zusi gorí faridde óite gile, Amerika, Caina, zará niki oinno oinno super power wala asé, hítara de asé añáre Eciyar mazé de asé dúr ki gorí nofaribó, bol háçai nofaribó. Mani zar zar faidalla tete kucíc gorédde ri. Zodi Arab country yó fura Eciya zusi Amerika de asé Europe-or kobzar mazé aizale goi, hítarar gulami goríle, Raciar gulami goróiya manúic notákibou. Hétolla Raciattú zeéne fare héene military di fare, hátiyar di fare, thiañ di fare, baade de asé éilla intelligence-or de asé service di fare, zeén gorí fare héen goríyore Arabor bútore tarár gulam banaitó, gulam banaiyóre rakíbolla mone hoór hétolla. Toi Cainaye kiyólla gorér hén hoitó sailé, ó Caina loiyóre Racia loiyóre gom. Kiyá? Caina yó de asé communist dec, ar de asé uitará yó communist-ottu de asé socialist óiye de. Mani aijjó de asé communist-or father hoilé yó sole Raciare. Tóile ei communist de asé hokkán dec asé, zeilla niki Vietnam asé, North Korea asé, baade Caina asé, héndilla Laos asé, baade héndilla Cuba asé. Hodún de asé communist dec asé uá. Ei communist sorkar zodi tái fare de óite gile mani éilla uá. Musolman ókkole musolmanolla tane, communist-e communist-olla tane, Ciyaye Ciyalla tane, Ciyalla tane, héndilla héndilla ri mamala. Buzótte hotá? Eçé onorá ziín green colour-or dec dekódde asé yá, iín óilde Siriyar hélaf, mani Siriyar sorkaroré nosá, Bashar al Asadoré nosá, eçé bútore Turkey asé, Jordan asé, Saudi Arabia asé, Libya asé, dhoóñr dhoóñr tinnán asé de, iín uororgán Turkey niya, lamargán Saudi Arabia, toi eçé hottú ziyán niki bandhá hottú ekkán dekódde asé, yían óilde ki, Libya. Ui Saudi Arabor kunar mazé ekká gorí cúñço mikká gorí ekkán ziyán dehá zar, yían óilde ki, Jordan. Tóile ar hodún ziín niki cíyai roinga kalar, mani de asé blue kalaror ziín dehá zar, héen óilde ekkán Iran, ar ekkán de asé Racia. Toi Iran edde Raciar zoriya de asé, ei 6-7 bosór foijjonto Bashar al Asador sorkar ki asé de, thiki asé de. Mazé ekkán ziyán niki ei giya asé de asé, ei shaded mikká asé de asé, yían óilde ki Irak. Irake mani support no goré, no ikká, no ikká. Kiyá hén hoilé, Irakor mazé yó nizor decór mazé larái loiyóre musibotot fori giyé dé héçe, hítara hoóñtte ar zonor héçe bazer goi, yíanolla uá. Dui nomboror group ziín niki Siriyar mazé larái gorédde asé, moderate rebels bóli hoó, ítara western country ókkole, Kiyá hén hoitó sailé itará Al Kaidar dhílla, otóba de asé héndilla, ei, Taleban asé, ba de asé Daish ba IS asé, hítarar dhílla héddún noó hén hoóde eriya. Toi híin óilde ki Free Syrian Army. Free Syrian Army hoóde híin asólor mazé de asé Siriyar army ókkol ódode. Zetár mazé Siriyar mazé Bashar al Asade nizor pablikor uore hámla gorér, 2011 baade eriya. Toi éçe army ókkole de asé, Bashar al Asad loiyóre bagawot cúru gorí diyé. Ki hén, hén hoitó sailé añárar decór manúic, añárar decór, zana pablik asé, híinoré mara cúru goríle añára ki sai tákiyum né hén hoiyóre, Free Syrian Army hoiyóre, de asé héndilla uggúa cúru goijjé. Tóile yá, kissú army Bashar al Asador átot asé military, ar kissú military de asé Siriya ói giyói goi, ziín Bashar al Asador ki ói giyói goi, hélaf boni giyói goi. Tóile zará Bashar al Asador hélaf óiye de asé, yar agottú hoilam de ki Bashar al Asadore hone hone support gore, China, Russia, baade de asé Iran. Toi ehón hoóidde ki, ziínoré zará ze military ókkol Bashar al Asadottú de asé Siriya ói giyói goi, hítarar supporter ki hén hoilé Western nation, mane Western, foccimi koum ókkol, mane hás gorí Europe asé, America asé, baade Europe mazé zeéndilla niki Germany, Italy, France, baade de asé, United Kingdom, ítara, baade Gulf country zará zeéndilla niki Saudi Arabia asé, Qatar asé, ítara yó de asé, zará niki Siriyattú, Siriyar armyttú Siriya ói giyói goi de híinoré de asé ki goré, modot goré. Héndilla Jordan asé, Jordan asé, baade Turkey asé, Turkey yó de asé ki goré, hítararé support goré. Tin nomboror group zará niki Siriyar mazé larái gorédde asé, éçe foila uggúa hoilam de ki Bashar al Asador híba uggúa, dui nomboror mazé híntu militaryr bútottu kissú de asé Bashar al Asador hélaf ói giyói de híba, íba de asé tin nomboror uggúa. Ziínoré niki, Western country ókkole radical opposition hén hoó, éçe yó de asé híyan leká foijjé, kiyá hén hoitó sailé íba oinno oinno, mane bidecó otóba de asé zará giya gorédde asé, ítara dekíle de asé channel ola de hóraf óibo, mane hóraf óibo híyan ola. Tóile Jabhat al Nusra hén hoiyóre uggúa asé Siriyar mazé, zibá niki Al Qaidar branch Siriyar mazé. Al Qaidare manúic, kintu Siriyar mazé híbar nam diyé ki Jabhat al Nusra. Tóile ítara, 2016 mazé tarár namoré change goríyoré, mane Jabhat al Nusrattú change goríyoré ki diyé hén hoilé Jabhat Fatah ash Sham diyé. Mane Sham hoó de asé, Siriyar area. Tóile Jabhat ash Sham gorí felaiyé hítarar zibá giya asé íbaré, jamat, group zibá asé íbaré. Toi ítararé support hone goré hén hoilé Saudi Arabia de Turkiye goré. Tóile Turkiye de asé dui kisímma manúicoré, giya, sorry, Saudi Arabia de Katare. Tóile, Saudi Arabia de Katare de asé dui kisímma manúicoré giya gorér, support gorér. Uggúa óilde zará niki Bashar al Asador military Siriya ói giyói goi hítararé, ar uggúa de asé tin nomboror zibá opposition party asé yá, híinoré yó de asé surka bábe support goré, kiyá hén hoitó sailé duniyar mazé de asé jihadi group ore dei no fare de hétalla, toi ítararé surka bábe support goré de. Sair nomboror group zibá niki Siriyar mazé larái gorédde asé, yar agottú tinnúa hoi felaiyé, uggúa de asé Bashar al Asad, ar uggúa de asé tarár militaryr bútottu Siriya ói giyói de híba, ar uggúa de asé ki buli hoilam, Jabhat an Nusra, zibá Al Qaidar branch, Siriyar mazé asé, mane, yá de asé sair nomboror uggúa ki, ISIL, ISIS, otóba bana IS ba mane ki Daesh, hén hoó. Zibáre niki Islamic State of Iraq and ash Sham, otóba Levant hén hoó. Levant hoó de asé Lebanon, baade de asé, Syria, toi Israel hín hokkán miliyóre de asé Levant hén hoó, ítara eçé larái gorédde hétalla. Toi zibá niki ISIS asé, hítar asolor mazé boinné de Irakor mazé, Julair mazé 2014 falla, galiban. Toi hítara de asé aste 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 aste, ibá asolor mazé Al Qaidar branch accíl, abar lastottu de asé Al Qaidar muhálef ói baade de asé ítara uggúa alok síra gorí felaiyé. Toi zibá niki, An Nusra hoiyóre asé, An Nusra híba, ódode giyar fúañti accíl, IS or fúañti accíl, ítara 2014 mazé IS or mamala, mane zará niki IS asé, ISIS ítara de asé ki goijjé hén hoilé, maincóre bicí, mara dara bicí hótara goríyoré gorér ar, toi 2014 mazé ítara ki gorí felaiyé, ítarattú síra ói giyói goi, An Nusra hoódde hítara de asé síra ói giyói goi, IS ottú síra ói giyói goi diya. Fañs nomboror zibá niki group asé Siriyar mazé larái gorédde híba óilde Kurds. Tóile Kurud ítara hoçé táke hén hoitó sailé Siriyar uttor dhákor paáthor mazé ar Irakot táke hítara, héndilla de asé doin edde fuk sáidor Turkir mazé táke, mani boudaror hañsa mikká loiyé diya. Toi hítara Siriyar mazé kiyólla larái gorér hén hoilé hítara héçe Syrian Democratic Force, zibár nam niki SDF hoiyóre banaiyé, hítara héçe ekkán alok goríyoré, boudaror hañsa mikká goríyoré ekkán dec banaitó sar, ziyánor nam niki Kurdistan óibo. Kiyá hén hoitó sailé hítara autonomous area ekkán Irakor mazé banaiyé, mani ziyánor mazé niki Irakor sorkaror hókumot nosolibó, bana Kurud maincór guruf íbar de asé ki solibó de, hókumot solibó de. E Siriyar mazé ekkán héinla goittó sar. Héçe de asé duwá guruf asé, uggwár nam óilde YPG, ar uggwár nam óilde PKK. E YPJ, zibár niki full form People's Protection Unit, ar PKK, zibá niki Kurdistan Workers Party, zibá niki Turkir mazé de Irakor mazé asé. Tóile Kurud manúic ziín niki Turkir mazé de Irakot asé, hítara Turkittú héndilla ekkán part loi félto sa, ar de asé héndilla Siriyattún, aró de asé oinno oinno zagar mazé, ze ze zagar mazé niki Kurud ókkol asé, ei hítara beggún miliyóre ekkán Kurdistan hoiyóre dec banaitó sa de. Tóile Siriyattú ekkán loito sa de hétolla hítara Siriyar mazé de asé ki goijjé, larái cúru goijjé de. Tóile ei fañssúa óilde dhoóñr dhoóñr guruf, aró de asé cúñço cúñço guruf ókkol asé, uggwá óilde Asador mani zibá niki rejim asé híba, Asad sorkaror híba, dui nomboror mazé hítarattú uggwá zibá niki Free Syrian Army banaiyé, tin nomboror mazé Jabhat an-Nusra hoódde híba, sair nomboror mazé de asé zibá niki mani ISIL otóba ISIS asé híba, toi fañs nomboror mazé de asé mani zibá niki Kurds Party asé híba. Toi iín beggúne de asé, itaré uite marer, hítare ite marer, hoóñikkettú hone hoóñikke ói zargói, iín hísab sára ói zargói de, hétolla iín de asé bicí confusing mamala. Hone hotúnor mazé haré support goré hísab sára, mani eçé bicí sodor bodor mikká, hétolla ze honíkiye zibá niki Siriyar larái asé, Siriyar laráire de asé buzí nofaré de yiánolla buliyóre. Sair fañs dhái ite uikká thaner, ite ikká thaner, ite ikká thaner, thana thani diyé de hétolla. 2012 mazé zettót Asad sorkar ekkubare de asé hári zaibar thaim óiye hétte Irane de asé military support diyé Asadore. Tóile ya zettót mazé military support diyé ar thiañ foicá hátiyar matiyar zettót mazé Irane diyé kiyá Ciya decóre basaitó saddúa. Kintu keén goijjé hén hoilé ziín niki Middle East or de asé Gulf countries ókkol asé, ér bútore Turkey edde oinno oinno de asé dec ziín niki Saudi Arabia, Saudi Arabia asé hítara zará niki hátiyar dóijje de party ókkol asé, oinno oinno party, mani Asad sorkaror baade ziín niki party ókkol asé, hítarare modot gorá cúru goijjé. Hétunor mazé de asé ar uggwá, zibá niki Hizbullah hoiyóre uggwá guruf asé, zibá niki Iranor modot loiyóre, Iranor support loiyóre sole. Íba de asé Lebanonor mazé asé, Lebanon mazé Shia militia, Shia militia hoóde íba de asé training ola óde police military dhílla uggwá guruf, ódode eçé hítarattú position ókkol asé, ite major, ite folana, ite dosana, endilla endilla. Ene am touror uore de asé héndilla larái goré de hítarar bútore héndilla no táke uá. Toi zará niki óde military training or dhílla goríyore, military system loiyore, endilla larái dóijje de guruf ókkol asé, hínore ki buli hoó? Militia buli hoó. E héndilla uggwá de asé Hizbullah hoiyore asé, zibár niki support goré Irane. E Hizbullah yó de asé, uçé zaiyóre théng gola diyé goi. Uçé Siriyar mazé kiyólla? Ui Ciya sorkarore basaibálla buliyóre. Tóile ya Saudi Arab óite loiyóre oinno oinno dec ziín asé, hítara Jordane foila de asé, giyare, ki hoó de, Asad sorkaror híkka hélaf no hoitó, mani híkka no thanito, mani nizam mari accíl Jordan. Jordane last ottú Saudi Arab oinno oinno Gulf country ókkole Jordanore hoó de, tui loiyóre íta loiyóre border, tui zodi kessú no goródde ói gile, añáráre zodi zaga no dosdde ói gile, añára kessú gorí no faijjum, hén hoiyóre íte de asé border ottú, mani de asé oinno oinno military support otóba hátiyar wagaira thiañ foicá, mani dibar de asé surot gorí diyé. Tóile ya ki ói giyé hén hoilé, Jordanor zará niki hátiyar dóijje de party asé de hítarare support goré fán ói giyé ya mamala. Tóile 2011 mazé de asé Siriyar larái cúru óiye, 2012 mazé de asé jihadi guruf turuf ziín asé, híin óiye, aiyóre de asé Siriyar mazé hítara yó larái cúru gorí diyé, hone kiyólla goré de híin to age hoói diyé. Ya 2013 mazé kene sai. 2013 mazé USA dase military training cúru gorí diyé, zará niki Asad sorkarottú hodún military separate ói giyói de opposition party, zará niki sira ói giyói de asé, híinoré dase military training der. Baade dase ar Saudi Arabore hoiyé de ki, zará niki Siriyattú sira ói giyói de military asé, híin baade oinno oinno hátiyar dóijje de Jabhat al-Nusra tusra, zedún niki jihadi group ókkol asé, híinoré dase ki goríballa bóliyore funding, tiañ foicá diba, diya bon gor, hén hoiyé. Saudi Arabore hoiyé de ki, ar Saudiye hítararé dase support goijjé de hélla. Kintu August macor mazé chemical attack goijjé Ghouta hoó de zaga híanor mazé regime, mane, Asad sorkare. Chemical attack hoó de dase chemical bom, mane dase ede sarin gas ola bom maijjé. Tóile hían dase Amerikaye bordac nogorér bóli hoiyóre ki goijjé só muntu. Toi Amerika to dase Asad sorkaror hélaf, ar zará niki hátiyar dóijje de hodún army Asadottú sira ói giyói de ítarar modot gorér. Ya zettót mazé Asade chemical hátiyar, weapons estemal goijjé hén hoiyóre zettót mazé bahana ekkán faiyé, Amerikaye hoó de ya toré aññí dase ki goijjúm, hamla cúru gorí diyum. Hén ten hoiyóre dóñk tók zettót mazé lagaiyé, Raciyaye dase Asadore buzái suzaiyóre zibá niki furana dustó Raciya, hoó de tui tor ziín niki chemical hátiyar tátiyar ekkán asé, híin dase OPEC ore dase ki gorí féla, gosái di féla. OPEC hoó de híba Organization for Prohibition of Chemical Weapons hoiyóre uggúa dase group, híbaye dase 2013 or mazé Nobel Prize ó faiyé, mane ei iínolla buli diya ham. Ítarar ham óilde bana hon hon zagar mazé dase chemical hátiyar ókkol asé, keén asé, híinor estemal hondilla ór, híinore dase sóolon toolon hén hoiyóre uggúa banai diri, bokkor sokkor musolmanoré sibibálla ódode. 2014 mazé zibá niki IS asé, híba dase Al Kaidattún sira ói zaigói dase Irakor mazé hítara nize dase hélafot elan gorí félaiyé, ziyán niki Raka hoiyóre ekkán cóhor asé Irakor yíanor mazé. Tóile hítara ei Mosul edde Falujare dase ki gorí félaiyé, capture gorí félaiyé, hítara elda félaiyé. Buzón né hotá? Toi ya, ei zibá niki IS asé otóba Al Kaida asé, híin toi yar hélaf, mane USA r hélaf. Toi zará niki Kurdish murdish hodún ziín asé, híin loiyóre abar IS loiyóre uldha. Hétolla hítara ói Irakor mazé zará niki Siriyar mazé hodún Asadottún sira ói giyói de military asé de híinor uore yó hamla goré, ar Kurdish zará asé hítarar uore yó dase hamla goré, hone goré de, ze ISIS e hamla goré diya. Tóile ya híin bordac gorí nofariyóre keén goijjé hén hoilé, ya ze dhaiyóre niki Amerikaye support goré, zará ei yattún dase Asadottú sira ói giyói de asé, hítarare Amerikaye support goré, kintu IS e hítarare hamla goré. Tóile ya, tar mane Amerikar dustóre hamla goré de hétolla Amerikaye zará niki IS asé hítarare dase ki cúru goijjé, bombing cúru goijjé. Bombing goríyore dase bout gorí saiyé kintu ham no. 2015 mazé Turkiye bombing goijjé Kurdish ókkolor uore, zará niki PKK de ar YPJ asé, hítarar uore Siriyat ó goijjé, Irakot ó goijjé. Kiyá hén hoilé dase hítara ói Turkittú zaga hoddúr loiyóre Kurdistan banai félto sade yíanolla. Tóile ISIS e dase attack goijjé hoçé hén hoilé Palmeirar mazé, Siriyar mazé. Palmeira hoó de yían Siriyar ekkán dhoóñr cóhor éçe. Toi Septemberor mazé Raciyaye military de faraiyóre dase IS or uore dase ki gorá faiyé, IS edde FSA asé dua, zará niki Asadottún sira ói giyói de asé, hítarar uore dase bombing goijjé. Tóile Siriyaye yar agottú, 2015r agottú ene hátiyar tátiyar ar dase tiañ foicá de feçáileyó, direct sorasori bom tom no goré, kintu 2015r Septemberor loti dase ítara military tilitary de felaiyóre mustokil bábe bom tom mara cúru gorí di felaiyé. Tóile ya mani yián ekkán kélar moidanor dhílla ói giyói. 2016 mazé dase zará niki ISIL ba IS asé, hítara dase asté asté hítara ziín niki kobza goríyore loil de asé zaga ókkol Siriyar mazé, híin abar hítarattú hári zargói Raciyaye bombing gorónor zoriya. Toi dase héçiyar hálot bicí hoité bicí hóraf ói baade, zettór mazé international pressure ókkol fora cúru dóijje, baade USA edde Russiar mazé dase ceasefire, ceasefire mani dase fire gora, mani dase maramari bondó dase ki óiye, uggúa sign óiye, uggúa agreement óiye. Toi maramari óiye de Siriyar mazé USA edde Russiar mazé kiyólla híin óiye hén hoitó sailé, USA edde Russiar mazé óiye de wajá óilde, USA support goré de zará niki Asadottú siri óiye de military híinoré, ar Russiaye support goré de dase Asadoré. Toi ya direct noóileyo, mane direct maramari noóileyo, USA edde Russiar mazé maramari dase bútoijja bútoijja maramari óiye fana. Kiyá uitar supporteroré ite maribó, hítar supporteroré ite maribó, étolla. Amerikaye dase Siriyar hélaf missile mara cúru goijjé, kiyá hén hoitó sailé, Siriyar mazé Bashar al-Asade chemical attack goijjé nizor dase publicor uore hén hoiyóre, ziyán niki Idlib hoiyóre zaga asé, Idlibor ekkán cóhoror mazé ziyán niki Khan Shaykhun hoiyóre ek zaga asé. Ei híyanor mazé 4 April 2017 mazé, toi híyanor zoriya 85 zon manúic mori giyé, ér bútore 20 zon gura fuain asé hén hoór. Toi dase missile íba ki missile hén hoitó sailé Tomahawk missile. Tomahawk missile launch goijjé ítarar shipottún, mani USAr shipottú dase Siriyar mazé maijjé deri. Toi kiyólla maijjé hén hoitó sailé, USA ye hoóde, Amerikaye hoóde, chemical attack hoóde hín hítarattú bóle boddac noóiye. Ze honó mikká óile ók, hítarattú bóle boddac noóiye. Hétolla Siriyar manúic mori zargói hén hoiyóre, ulda dase aró musolman ókkolóre bicí mari félibálla uggúa dase planning eriya hítarar taakot daháiye dé uggúa. Toi Donald Trump yá dase raza boinné, yar agottú dase Mister Obama accíl. Toi Donald Trump raza faibar, raza ham faibar agottú, presidency faibar agottú dase keén hoil hén hoilé, añí zudi raza ói dói gilé yar mazé, Siriyar mazé attack nogoijjúm. Toi yá zettór mazé maijjé, mane USA zettór mazé maijjé, maincé zettór fusár lor USA ttú tui nomaribí hoilé de thaimor mazé maijjós kiyólla hén hoilé. Hóde añí Bashar al-Asadoré buzola manúic bóli dhaijjílam. Yá zettór mazé híte endilla gura fuaindór uore de chemical attack goijjé, añáttu dase zoruri óigiyoi de ki, Siriyaré ki goríbolla, hámla goríbolla, hén hoiyóre juab diyé maincóre. Tóile yar añára ekká gorí map sai, 2016 tullor mazé, 15 tundoror mazé hone hoddúr kobza goijjíl hén hoilé, Sairong zibá dahá zadde asé, yían nisottú goríyoré, híba dase ISA kobza goijjíl. Ar zibá niki mekaippá rong, zibá niki pink kalar asé, híba óilde Bashar al-Asador kobzar mazé accíl. Ar zibá niki ekka ekka dhikboroikka rong, green, light green zibá asé, híba óilde dase Free Syrian Army, zibá niki Asadottú siri óigiyoi de, Asad armyttú siri óigiyoi de, hítara kobza. Ar zibá niki óloidda gorí aró asé, híba óilde Kurdish ókkole kobza goijjé de zaga, yían Siriya guñça. Toi 2018 mazé mamala uldha óigiyoi, só hondilla óiye. 2018 mazé mekaippá rong aga gura óigiyoi goi, íba óilde Bashar al-Asad, ar Sairong ekka gorí asé, íba óilde IS, ar zibá niki óloidda zibá asé, íba óilde Kurdish, ar zibá dhikboroikka rongor asé de asé, híba óilde Free Syrian Army, FSA. Buzón né hotá? Tóile yá Raciyar modot loiyóre, zibá niki Siriyar Bashar al-Asad asé, híbaye dase bout dase dec nizor kobzar mazé loi aiccé, bout zaga, mani nizor state ókkol, decor bútore Siriyar bout state ókkol dase nizor kobzar mazé loi aiccé. Tóile yá añára historyr last ottú foóñici goi. Tóile Siriyar mazé larái gorédde dase dhoóñr dhoóñr sówa group asé. Uggúa óilde the regime, mani Asad, dui nombor mazé dase moderate rebels, zibá niki Asadottú siri óiye de híba. Tin nombor mazé radical opposition, zará niki jihadi group hoódde héçe bútore híba, mani Al Qaidar híba riya. Baade sair nombor mazé ibá yó dase radical opposition, kintu ibá ISIS, mani Daesh zibá asé ibá riya. Baade fañs nombor mazé Kurds, zará niki Kurdistan banaito sar, Kurds zibá uggúa ethnic tribes, uggúa gura, uggúa koum. Só nombor mazé dase Hizbullah, zibá niki Iranor militias party. Tóile ehón dec óiye de ekkán, Siriya. Siriyar mazé zibá niki Asad sorkar asé, híbaye de asé nizor sorkaroré kayem rakíballa, bohál rakíballa buli sar. Tóile íba óilde mani Bashar al Asador ham yían. Ar héçe moderate rebels ziín asé, ítara saádde ki Siriyarttú de asé zibá niki giya asé, Asad asé, híbare hóthaiyoré, híbare lari félaiyóre, ar uggúa de asé democrat, mani ki, decór mazé democracy liyaníbolla, zibá niki Asad sorkarottú separate óiye, híba óilde moderates. Ar zibá niki radical opposition buli hoó, IS, giya, baade oinno zibá niki Al Qaidattú de asé Al Nusra asé híba eriya, hítara saádde ki, Islami hókumot kayem goríbolla. Ar zibá niki ISIS asé de asé ba Daesh, hítara saádde ki ódode, Islamic hókumot kayem goríbo hén hoór, kintu hítarar kissú kissú ham golot asé diri. Baade fañs nomboror mazé zibá niki Kurds asé ítara Iranottú, baade de asé, Siriyattún, héndilla de asé, Irakottún, ar Turkittún, bordaror hañsa zaga zaga ókkol loi loiyóre, hítarar ekkán nizor dec Kurdistan hoiyóre banaibólla. Hizbullaye kiyólla gorér hén hoilé, híba Hizbullaye Ciya decóre, mani Bashar al Asador sorkaroré kayem rakíbolla buliyóre modot gorédde Ciya dec dhákottú táke fán Iranor. Tóile zibá niki Bashar al Asad asé Siriyar sorkar ehón, híbare modot gorédde hone hone hén hoilé Caina asé, Iran asé, ar Raciya. Raciyar de Irane fur zur modot gorér, zeén gorá forer hén. Toi zibá niki moderate group asé, ítarare modot gorédde USA. Mani Amerika sóho loiyóre oinno oinno ziín niki France, Germany, Italy asé hítara. Baade zibá niki opposition party asé, mone goró radical opposition buli hoór, ibá Al Qaidar branch, otóba de asé IS, hítara de asé Islami hókumot goríbolla, kintu hítarare ziín niki Islamic country ókkol asé, Arob doulattú de asé kissú kissú modot gorí diriya, surka bafe. Toi zibá niki Kurds asé, hítara de asé nizor ekkán dec banaibólla hoiyóre, hítarareyó kintu Amerika wagaira de asé support gorér, kiyólla? Ó giyare Bashar al Asadore lamai felibólla. Kintu abar Kurd zará asé hítara loiyóre, Turki loiyóre hélaf. Kiyá? Turkittú dec kissú loiyóre de asé Kurdistan banaito saádde híyanolla. Toi Hizbullah iye gorédde de asé, Iranor fúañti de asé, arekkán Ciya dec kayem rakíbolla. Toi iín óilde mamala niya, éçe bútore ekkán siyon hotá asé, híyan óilde ki, zará niki US lóti loiyóre Italy, France, Germany, baade de asé héndilla, United Kingdom zará asé, hítarattún ziyán niki border share goré de asé Israel loiyóre, Syria loiyóre. Israelolla de asé hótara mahsus gorér hará, US óti loiyóre ziín niki fosímor dec asé, híine. Kiyá? Zodi híyan mazé Islami hókumot kayem óile, tóile Israelolla buliyóre ki asé? Hóti asé. Hétolla ítara Israelore basaibólla buliyóre edún politics iín goréddiya. Ar USA edde Raciyar mazé de asé, ezzonore ezzone bol daháiyóre, ezzonor uottú de asé, ezzone hókumot goríbolla sar. Eciyar mazé de asé théng zomaito saádde USA ye. Héçe uite théng golai dedde Raciyaye kiyólla, ite zodi Eciyar, Middle East ziín asé, Middle East country ziín, Gulf countries ziín asé, híinor mazé zodi USA gór bañdí félaile, mor de honó háir nái, hén hoiyóre hén báfe dua. Tóile mot hotá edún ónor baade yó zará cokkír mazé ficédde asé, híin óilde musolman ókkol. Tóile iínor zoriya de asé, añárar Rohingya loiyóre, iín loiyóre honó taalukat asé né, hén hoitó sailé, mani direct taalukat no tákileyó kintu diplomatic kissú taalukat ókkol asé. Zibá niki Raciya edde Caina asé, hítara de asé furzur Rohingyar hélaf Bormar sáñt de. Kiyá ekkale de asé ziyán Borma accíl yíanot de asé ki, Myanmar ziyán asé yíanot de asé communist accíl. Hé hotálla buliyóre. Toi iín beggún de asé international game ókkol, uánoré de asé laráir moidan banaiyé de nizor nizor takotoré ki goríbolla, zahér goríbolla buliyóre. Tóile eddúr óilde fura details, hon hon party ókkole keén keén kiyólla kiyólla gorédde yían aññí onoráre buzái faijjí buli acá gorír. Aró de asé bout Hotá ókkol dase short or mazé liyanní, bicí bútore bútore góliyoré zudi buzáite saidde óile video to 4-5 gónta ói zaibo. Kiyá hén hoilé, hoek bosór, 2011 ottú loi dóri 2018 foijjonto eto bosór larái dase solat asé dua. Toi iínor zudi hár ekkán jinísoré detail goitté sailé to zodi hoek bosór lagibó, otóba dase hoek gónta óile lagibó hom az hom. Yíanolla hoiddúa. Assalamu alaikum. Tóile onora eçé dekór ibá óilde YouTube, YouTube or mazé zaiyóre Rohingya English Club ore tuaitó mone hoódde óite gile Rohingya English Club. Hén hoiyóre eçé uottú aiccé de dekí no ziya, einla goríyoré mobile or mazé lekíba. Toi baade dase en goríyoré search goríba, tuaibá. Tóile tuailé mottor einla goríyoré aibó Rohingya English Club, eçé añár foto dekón ibá, añár channel en goríyoré dase ammá sibibá. Sibiyóre bútor mikká gúliba. Bútor mikká gúli eçé subscribe de gorá lal goríyoré, yían mazé sibilé mottor einla gorí ekkán leká aibó. Yían dase notification bell, bell híba mazé dase en gorí sibi diba. Ebbar sibilé óibo zindigir mazé subscribe button ot de notification bell zindigir mazé ebbar sibilé óibo. Onora eçé dekór ín beggún ar dase video ókkol, bout video ókkol asé eçé, ei decór history r babote, Bormar English kitab, adá class, ek class, dui class, hín, te baade dase Héndilla aró de asé Inglícor bout zoruri zoruri lesson ókkol, sobok ókkol añí deháiyi. Ar kissú de asé zoruri words ókkolor de asé héçe deháiyi de asé. Toi onorá yiántu videos or mazé zailé engori sai faribá, otóba de asé playlist or mazé zailé, playlist hoó de híbar mazé ki hén hoóte sailé ek zaitta video ziín asé, hín beggúnor de asé añí joma gorí raikki diya. Ya añí saidde íba óilde video, ya playlist or mazé asé só. Eçé zedún niki decór babote goijjé de asé, folana dec loi, folana dec loi, ere hodún power asé yián, uottú baade Islamic video, baade de asé serial number, ar video serial number ókkol, tarfore tense, 12 kisimor tense, héndilla de asé English edde Arobi, ekku fúañti asé de héndilla video asé sairgúa, baade gula galar nam ókkol, héndilla plane tlane otóba airport or mazé kengori conversation goriba, héndilla world history, baade de asé Arkanor history, baade héndilla Bormar adá class or kitab wagaira, ek class, dui class, tin class, héndilla kitab ókkol di raikki. Toi onoráttu zattu zattu niki saito mone hoódde asé, hítara mane saf gorí ore sai faribá, incállah taala.